Киһи быһыытынан иһин биир бу олоххо сиэр, киһи сиэринэн ыртахха киһи үтүө дьоннору аттыгар муһуон сөп. Айыаха көмөлөһөр, айа поддержкалыыр. То, что ол куһаҕан да киһи эйиэхэ үчүгэй оҥорон сөп. Көмөлөһөн сөп диэбит курдук. Ол да буоллар мин ол ол дьоммун диэххэ дии туох да диэн улаханнык буруйдаабаппын. Туох да диэн обида туппаппын. Тойтарга кинилэр иһин биир миэхэ бириэмэлэр оҥорбуттара. Иһин биир ол харас дьидоҥҥо бырахаабыт Вот алло хатан хаттын улет. Вот онтон бу үчүгэй баайы тан үчүгэй түгэннэр аҕыйах этилэр, но иһин биир олох көрдөрөр булаайы хартыынатын. Баар оннук буолбатаҕа буоллар, атын өссө атын булуо этэ. Баар оннук же мин куһаҕан булуом этэй. Вот. Өлбөҕө уларытар, өлбөҕө били ситиһэр киһиэхэ иһин биир болоххо иһин биир очурдары көрдөрүөхтээх диэн тоҕо көрдөрүөхтээх. Оннуттан бу олох эйиэхэ өлбөҕө биэрэр буллаҕынаттан доказывать надо было. Өйдүөххэ наада. Аман бу атаххар олох турар сааскар куорат эйгэтигэр киирэн баран олох тылгын өскүн сүтэрбэтэххин, үчүгэйдик сахалыы толкуйдуугун. Туох сабыдыаллаабыта итиннэ? Ааттан бу иннэ буллаҕынаттан иһин бииртэн патриотизм баар этэ. Бэйэм буллаҕына бу патриотизм өттүгэр олох сахалыы, эйгэни сахалыы бу кэпсэтиини иһин биир били толкуйу да оттон итэҕэл киһи булуон баҕарар киһи олоҕор олоҕун тухары иһин биир итэҕэллээх буолуон баҕарар ну миэхэ бу саха итэҕэлэ диэххэ дуу айыы итэҕэлэ диэххэ дуу вот ити өттүгэр тоҕо эрэ чугас этим мин Кырааттан. Атын кырааттан булу кырааттан оннук өйдөбүл суох этэ. Но где-то уже ахсыс хэттис тохсус класстарга уже ол өттүн көрөн барбытым. Уоннаттан бу Урааҥхай диэн патриотическай клуб бар. Билин да бар. Ол онно оҕо дьоммун тохсус класска дьоммун дьонно эмиэ спортивно ММА-нан эмиэ дьарыктан сылдьыбытым. Күрэхтэһэр этибит. Дьэ онно киһилии, эр киһилии били быһыыбын көрдүһэ тыһдьыбыт бу санаатахха. Били мужского маны конкретно маны били внимание да диэххэ да уоннаттан туох үөрэниини такайыыны бу ыныртык үчүгэйдик воспитайся как мужчина онно иитиллэн тахсыбыта иитиллэн тахсыбытым аха вот онон бу бу клубка мен ол истиҥ махталбын тириэрдиэм этэ. Той тэҥҥэ бу миигин бу эр киһилии мин аҕата суох киһиэхэ ынырык наада этэ. Вот. Билигин ити итэҕэл салаатыгар эмиэ толкуйун санаан хайдаҕай билигин даҕаны бу илдьэ сылдьаҕын да бэйэҕэр сүрэххэр. Уосина миигин бу арылды арыҥаччылыы сылдьар бу айыларбар, өбүгэлэрбэр диэххэ, кырдьык кинилэр баар буолан да диэххэ ити баар итэҕэлинэн, ити баар санаанан, ити баар төрүттэрбэр бу ситиһиини уһулунан дьэ бу курдук ыарахаттары туораан ангел-хранитель буллаа дии. Вот. Кинилэр баар буолан иһин биир тарда турдаҕа дии үчүгэйдигэр. Уоттан чараас эйгэҕиттэн бэйэм эмиэ доҕоттордоохпун. Кинилэр миэхэ элбэҕи көмөлөспүттэрэ. Көмөлөһө дьыллар диэххэ. Бу олоҕум устата. То этэргэ миэхэ олох психолог курдук еще баатык миигин булан такайан биэрэллэр. Конечно, оннук буолуо, маннык буолуо диэбэттэр. Но психологически оннук үчүгэйдик бэлэмнииллэр. Оннугун сүнньүгүн буларгар. Аха. Вот тан маннык буол, маннык хайа, маннык эйиэхэ барсар. Маннык мантыкаан дьоҕургун бу, допустим, ырыаҕын бараҕыма диэбиттэрэ, допустим, вот ыллаан туойан дьэ дьоҥҥо сэргээбиллэбин диэбит курдук. Ити курдук. Ону эмиэ ыйан кэрдэн биэрдэхтэрэ. Ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ. Онтон ол эн олоххор ити айылҕалаах дьоннор хайдах баар буоллулар? Эн бэйэн онно талаһаҕын дуу, билсэҕин дуу эбэтэр оттон эйиэхэ бу санааҕын көтөҕөөрүгүн, кэпсэтээригин бэйэн булан тиийэр этиҥ дуу? Бэйэм чиһин эттэххэ бэйэм булбутум бастаан. Ынырык но ол бу көрбөччү Роман диэн бар. Мааҕын биэрии хаҕаланыыта этэн аһарбытын дии. Кини көмөлөспүтэ да ааккын улардарга. Аха, вот, аха. Бу уол кэлэриттэн диэбит этэ дьоҥҥо. Онно бэйэм булан тиийбитим ону туран. Бэйэм булан тиийбитим, бэйэм булан тиийэн бараммын дьэ ха эйин көрдөөбүтүм диэт. Вот, онно тиийэн кэлэн бараммын дьэ тоҕо эрэ миэхэ ыныртык эрэнэр этэ. Эрэнэр билин даҕаны. Мин эйиэхэ ынырык күүскэ эрэнэбин диэн. Вот. Ити ынырык тыллар, ынырык наадалаах тыллар этэ. Тоҕо этэргэ эрэнии диэн мин санаабар ынырык киһиэхэ самое бесценное. Киһи эрэнэр киһилээх буоллаҕына город свернет. Вот. Ону ол Роман дьэ биир ыарахан түгэннэрими була сылдьыбыттара. Вот бу арыгы чааһыгар, допустим, бэйэм эмиэ кыратык имбиир буккуллан ылбытым. Ол кэмнэргэ такайан биэрбиттэрэ диэххэ. Аха, ол Роман миэхэ ол еще көмөлөспүтэ. Олох сүрэхпиттэн махталбын тириэрдэбин. То, что бу дьиҥэ хаччынан иһин хайыыллар буллаа дьэ бүтөлүбүрдээх буолуохтаах буо. Ну кини ис дууһатыттан, ис сүрэҕиттэн итэҕэйэн туран мин эйиэхэ эрэнэбин диэбит. Мин эйиэхэ олох поддержкалыыбын диэн. Олох эрэлбэ түһэрэн биэрэмэ диэн. Вот. Ити кэнниттэн хайдах кыһаллыһыаххын диэбит. Кынат кэтэн баран таҕыстаҕын дии. Вот. Онтон бу билин даҕаны бу көмөлөһөллөр. Вот. Бойот диэн эмиэ доҕорум атаһым. Вот. Кини эмиэ өрүүтүн наар эмиэнник поддержкалаан, били күүс-көмө буолан, ханнык эрэ олох ыарахан түгэннэргэ сүбэ-ама буолаан диэбит курдук миэхэ эмиэ ынырык элбэх көмөлөһөн поддержкалыы сылдьар диэххэ. Вот. Тэн чараас эйгэ уопсайынан миэхэ олохпор элбэх уларыйыыны уонна үрдүк били туохтара диэххэ ситиһиилэрэ уонна бэйэм санаабын били сааһылыырга сааһылыырга вот онтон көмөлөстө да көмөлөстө диэххэ оннук буоллаа ынырты көмөлөстө били хайдахтаах курдук инник ыарахан түгэннэри ааһан бараҥҥын онно бу инник дьоннор бааллара санаабар ынырык наадалаахтар хас биирдии киһиэхэ иһин биир көстүбэт эйгэ диэн бэйэтэ эйгэ буллаа дии вот оннуттан көрөн истэн били сүбэлээн-амалаан диэбит курдук. Бу чараас эйгэни кытта биллэн турар киһиэхэ өссө бөҕөргүүрүгэр бу киһи быһыытынан бэйэтин буларыгар таптал көмөлөһөр буллаа дии. Вот. Аха. Дьэ. Хаһан тапталгын көрсүөккүнүй? Дьэ, тапталбын бэ хас бу сыл алта сылынан ырааттыйан буллаа дии. Дьэ, бииргэ олорон хаҕалаабыппыт, бииргэ дьэ, дьэ кэргэним Бу хаамы дьэ олох ис сүрэҕиттэн миэхэ итэҕэйэн, вот, оттон олох ынырык күүскэ итэҕэйэн диэххэ дьэ, вот, таптаан да диэххэ дьэ. Миин кытта билиҥҥээҥҥэ дылы эн-мин дэһэн олоробут, икки оҕолоохпут. Уонна кини тулуура кини күүстээх санаата, өйө санаата, өйөбүлэ, өйөбүлэ, миэхэ бу эмиэ ынырык улахан результат. Вот. То, что бу түгэннэргэ миигин эмиэ били ийэ халааһын тиийбэтэх диэн дьоннор этэллэр бу. Ийэ тапталын ылымматах буолаҥҥын бу кэргэҥҥэр баар диэн этэллэр булааччы. Вот. Кэргэним миэхэттэн сылаас, таптал, бу эрэл баарын, бу истиҥ сыһыан баарын бу олоххо не все потеряно диэбит курдук. Вот. Онон кини киниэхэ ынырык күүскэ махтанабын, то что бу аттыбар баарыгар. Ынырык ыарахан түгэннэр этэ. Эмиэ бииргэ олорон хаалыыбытыгар. То есть хин биир киһи бу олоххо кэлэн баран ылла даҕаны бэйэтин булбат быһалаах. Та харахтарга, конечно, везет диэххэ да. Бэйэлэрин артык булаллар. Но миэхэ бу ыранан бу именно тахсарбар диэн ынырык ыарахан этэ. Ынырык ыарахан этэ. 5 сылы быһа били кырыымчык хаччылар аҕалар этим. Бэйэм буллаҕына стройкаҕа буоллун, сантехнигынан да буоллун, били слесарь, Сахатранснефтегазка да үлэлии сылдьыбытым, Чолбоҥҥо да үлэлии звукооператорынан үлэлии сылдьыбытым. Ол быһыгар өссө мебельщик да этим. Вот. Туох баар били үлэни барытын боруобалаан, хайаан, хамсаан диэбит курдук, онуттан бэйэбэр иһин биир били хайдыыны аҕалыахтаахпын диэн иһин биир бэйэбэр мотивация баар этэ. Тэн онно көмөлөһөр киһиэхэ кинигэ дьаһаныбын, кинигэ миэхэ ынырык ыныртык эмиэ сааһылаабыта диэххэ. Эмиэ учуутал. Учуутал, учуутал. Ити туох баар саморазвитие баар туохтара боростуойдук даҕаны истэ сылдьааччыбын. Биир кэм ыныртык олох ынырты фанаттар этим. Олох хайдах киһи булуохтааҕа хайдах. Санааны көтөҕөр учуга кинигэлэри ааҕар этин да? Ханаалары көтөҕөр диэт буолбакка мотивационный. Мотивационный буолбатах. Именно били хайдах киһи толкуйдуохтааҕый вот бизнес өттүгэр били баҕа санаалаахпын конечно тугу да иликпин барытан нигер барытан нигер вот тугу да арынар иликпин эрээри вот баҕа санаам туола диэн саныыбын потому что тугу эрэ арынаммын тугу эрэ дьоҥҥо сэргэҕэ пользаны аҕалыахтаахпын диэн именно бизнес диэн иһин биир дьоҥҥо пользаны аҕалыахтаах киһиэхэ иһин биир оннук взаимообмен баар буолуохтаах между людьми элбэх понятиены киллэрэр сыһыаны кытта дьону кытта сыһыаны хайдах били иһин биир клиентура буллаа дии бу иһин биир шоу-бизнес буолар буллаа дии иһин биир ол эйгэҕэ иһин биир дьону кытта иһин биир хайдах курдук кэстиэхтээххиний свысока көрөр ким эйигин кытта үлэлиһи вот ханнык кинигэни ааттыан этэй ордук сөбүлээн дьиҥэ бу санаатахха аан бастакы кинигэ били хатаан били кинигэни бэйэм курдук дьоннорго аныам этэ пес по имени Маня диэн чэ бай кине кинигэ кыккыракый но ынырык элбэҕи быһаарар ол иһигэр ынырык астык ынырык киһиэхэ тиийимтиэтик быһаарар да тиийимтиэтик улахан да киһи аахтаҕына кырдьык маннык эбит туйах дылы толкуй киирэллэр вот танча курдук кинигэ уоннаттан бу хаамы дьаһаамы дьэ бу кэргэним баар буолан вот там бу ыллыы туойа сырыттым. Ол ата хара үлэттэн игин толлубаккаҕын, барытын боруобалаан дьиэ кэргэнин туһугар сайдарга эрэ дьулустаҕын дии. Да, онтон киһим биир барытын толлубакка биир хамсыы дьахтаах. Онну. Онтон идэни хайдах баһалаатын, ханна үөрэннин? Уоттан ити идэни дьахха да артыыс быһыытынан ырыа-тойук өттүгэр миэхэттэн күүс-көмө буола сылдьар даҕаны билин даҕаны. Күн өркөн колледж культуры вот онно тохсус кэнниттэн студенный киирбитим. Вот звукооператорское мастерство диэҥҥэ. Вот там кураторым Леонид Моисеевич үөрэппитэ уоннаттан эр киһилии эр коллектив эр киһилии коллективка даҕаны миигин бу кырдьык ынырык переломный эми момент буолла эми подросток буоллаам тохсус кэнниттэн вот ол кэмҥэ миэхэ хөптөөх хөптөөх буолуттан хаамы дьэ бу ключевой киһи миэхэ дьэ бу олохпор кэлэн миигин суолбун булларан оннуттан ынырык мынык щелчок биэрбитэ. Били чуть ли үрүлэ сыһабын из-за неуспеваемости, из-за пропусков, биир били подросток аата подросток буоллаа дии. Ону ол кэмҥэ Моисеевич буллаҕына Леонид Моисеевич миэхэ кэл олорон кэпсэтиэххэ диир этэ. Просто бары кэпсэппиппит. Онно тылбын-өспүн барытын эттим, хайаатым, ханаабын эттим. Онно ол кэнниттэн эн билигин кутталлаах оҕосума миҥ сылдьар эбиккин диир. Бэйэтим эмиэ сүрдээх айдарылаах психолог буллаа дии элбэх таба көрбүт. Таба көрбүт аха. Таба көрөн кэл кэпсэтиэххэ диэн. Ол кэпсэтии ынырык элбэҕи быһаарбыта буолуохпар. Тоҕо этэргэ бу кини буллаҕына өйдөөн бу эн билигин ыарахан оҥос балаһыанньаҕа дьэрэбиккин эмоциональнай өттүгэр уосанан мин учууталлары кытта барыларын кытта кэпсэтиэм диир. То, что маннык давка бар этэ учууталлар этилэр. Эдэр да учууталлар бааллар этэ. То эн үрүллүөн, эн башы хайаабаккын диэн курдук. Вот ону була табан миигин ыҥыран ылан кэпсэтэн шубаатык. Сөп мин кэпсэтиэм, хайаама, үчүгдүк настройдаан кээстэ. Ол кэмтэн улта хадара бары поддержка баар эбит диэн иһин биир били кыһаллыахпын наада, өссө күүскэ кыһаллыахпын наада. Оттон үөрэхпин иннигинэн этэҥҥэ бүтэрэн, оннуттан кини иһин биир били мөҕөрүгэр такайарыгар барыбытын хомуйан олорон сүрбаатык баһаран кэпсээччи. Миэхэ ол эмиэ тиийбэт этэ. Хорохтон били аҕалаах иһин били уота баалы булааччы. Аа, эмиэ били хайаан эрэ диэн курдук дьэ. Онтон мин тоҕо эрэ наар олох истэр этим. Били мөҕө олорор киһи буллай. Но мин чуолаан иһин биир ыныртык ылынар этим. Сосредоточенно истэр этим аха. Вот. Те курдук оттон бу Леонид Моисеевич миэхэ улахан поддержка оҥорбута. Очоҕуна эн звукооператор идэлээхпин. Аха, звукооператор идэлээхпин. Оттон уонна Эстраднайын бүтэрбэтэҕин да Эстраднай бүтэрбэтэҕим. Вот, ол онтон хаалынар. Хэп. Ырыа тойук өттүгэр. Хайдах хаалынар диye. Бу онно олорон эрэммит дьэ доҕотторбутун кытта музыка оҥорон хаалыбыт. Ырыам кыната иэн Байбал Оммоһап, дьэ бу доҕоттор буолан биир группа буоламмыт дьэ барытын оҥордубут. Онно дьэ текст хуруллан дьэ бу Евгений Аленов диэн атаһым эмиэ армияҕа улахан сылдьанар уһуруйар. Вот, оттон дьэ ол ырыа оҥоһуллаатын кытта дьэ иһин студеннар ыҥыран буолбуттара дьэ иһин бу туора баар эбит диэн санаабытым. Вот, туора что-то есть диэн. Кыдьык оҥоруохха наада эбит диэн. Онно ырыа оҥоруохпун наада диэн сыал турбута. Вот. Оннуттан тылбын ынырык мөлтөх этим. Вот. Ол иһин кинигэ ааҕа сатыыр этим. Били тылбын, өспүн, ханаабын хайдах тириэрдэрбин били тириэрдэ сатыырга хатан кэпсээбэт этим чиэнэтэх. Ол хатан кэпсээбэт этим. Дьэ онно Алексей Филиппов диэн ырыаһыт уол бар. Ол киниэхэ билинним. Кини ырыаларын олох истэммин хандара киһи чэпчэкитик ылынар, простойдук холонон ынырык чэпчэкитик биле киһи өйдөөн кэһэр кини ырыаларын. Оны киниэхэ көрдөстүм. Дьэ онно хастарын таһардыбыт. Ту кини тылларын хуруйан берди. Тылларын хуруйан берер, оны музыкатын биле мелодиятын эмиэ оҥорон берер. Вот. Онно хастарын оҥороммут дьэ инньэ гынан дьэ билин да ыллана тураллар диэххэ. 18 сыллаахт. Ити курдук. Оннук сылдьаҥҥын эстрада чыпчаалыгар тиийдин. Аха, оннук курдук аха. Бу дьэ аам бастакы ол дьэ хаамы дьэ ынырыттык хиттаабыт ырыабыт сайыҥҥы вайп диэн. Ол таһаламмыт. Ааты суолу аҕалбыт ырыа ти буллаа дии. Чөт Алексей Филиппов ырыата. Аха, Алексей Филиппов ол күн да диэн ырыа бар этэ. Аха, күн диэн ырыа миигин кытта үҥкүлээ диэн киинэттэн онтон дьаһаҕаламмыта диэххэ Вот. Никандр Федоров бэйэтэ режиссер бу ырыаны мин саундтрек барылабын диэбит. Хаатырар Онно колледжка үөрэнэ сырыттахпытына. То ол курдук биллэн, биллэн, биллэн үлэлээн хаан хамсаан. Оннуттан благодаря, конечно, это поддержка друзей была. Им биир били кинилэр миэхэ бириэмэлэр оҥорбуттара. Вот. Нырык улахан поддержка баһынан көрдөххө. Бириэмэлэрин кэлэн уураллар. Музыканы ол бу атаһым доҕорум одногруппнигым Байбо Омоһоп кини полностью оҥорор. Бу Алексей Филиппов эмиэ бэйэтэ эмиэ ынырык үлэһит киһи буолла дии. Онно кэлэн миэхэ поддержкалаан давай ырыта суруйуохха диэн. Уонна инник доҕотторум баар буоланнар мин ыллым даҕаны бу бэйэм тахсыбытым диye диир кыам суох. Тоҕо этэргэ миэхэ доҕотторум ынырык күүскэ буолбуттара. Онуттан тулалыыр эйгэм, тулалыыр эйгэм миэхэ бу ырыһыт буоларбар күүскэ буолбута диэххэ. Онтон билигин хит буолбут уонна дьон ордук сөбүлүүр ырыата Оргууй аҕай историята хайдаҕай? Дьэ, Оргууй аҕай историятыттан ураатта ол армия тохпун уһурлар. Ахтаммын, дьэ, сонньуйаммын. Бэйэн суруйаҕын? Бэйэн суруйабын, аха. Онно Оргууй аҕай инник бааты хуруллар. Припевер уһуруллар, кстати. Ол кэнниттэн мин туохха тиийэбин. Бу кэлэбин, куоракка кэлэбин, чэ, уонна иһин бии били акадык набиралась, били ол ырыабын умнан кээстим, оннаттан киһибин кытта сыһыамын өссө сылтан сыл күнтэн күн күһүрэн иһэр этэ. Хим биир, конечно, били этиһэбит, ханан эрэ өйдөспөппүт, но хим биир били бэйэ-бэйэбитигэр хим биир били маннык тардыһар этибит. Тардыһа турабыт диэххэ. Вот. Оннуттан кини били дьиннээх сылаас бэлэхтээн диэбит курдук Ону барытын ис ис турукмуттан биирдэ арай табаарыһым этэр. Бу ырыаны хитэр диир. Бу ырыаны хитэриэххэ наада диир. Оннук чокка эрэ диэтэ. Били гитаранан таах припев эрэ баар буолта дии дии ыллаатым. Ана хайыыр. Сыл туруруннум кырдьык токкуйдаатым, буһаран таһаардым. Уонна тылы бэйэтэ кутуллан таҕыста барыта. Вот. Уоннаттан иккис куплетыгар, конечно, эмиэ көмөлөспүтэрэ. Но бэйэм эмиэ көрүүбүн эмиэ киллэрэммин дьэ. Вот. Бэйэн олоҕун историятын эмиэ киллэрдэҕин дии. Аха, кыратык да бу хараҥаттан сырдыкка талаһабын диэ курдук. Ону ис-иһигэр киирдэххэ үчүгэй били холооһуннар бааллар. Вот. Уоннаттан ити ырыа эмиэ күнтэн күн эмтии турар киһини дьоҥҥо даҕаны ити ырыа көмөлөспүтэ. Көмөлөһө турар быһыылаах. Аман бу ыллыыр стилин олох ураты баҕайы дии. Ити ким диэн ааттыахха сөбүй? Мин эмиэ тоҕо эрэ мин били боростуойдук ыллыырбын хоччо ордорбоппун били туох сөбүлүүбүн били олох ис дууһаттан хаһатаан олох конкретно иэйин куойан туран олох оргутан аҕала-аҕала диэн курдук. Күннээҕи түбүгүн хайдах ааһарый эйине? Артыыс киһиэнэ биллэн турар. Оттон күннээҕи түбүк, конечно, нагруженный хоһус булааччы. Артыгар били спокойный хоһус булааччы. Ну, в основном били туох хим биир работа над идеями, идея көрдүһэтигин постоянно били ырыһыттар, били баайдар, били курсайдык олороллор, ньаһан о олох страшный. Нар үлэли сылдьаҕын наһаар бу үлэлии олоробун да диэххэ. Вот. Урууларга, праздниктарга куруутун ыҥырар буолуохтаахтар. Оттон урууларга, конечно, ыҥыраллар, но не как у остальных. Дьиэ кэргэн түбүгүн кытта маннык. Аха, били хайыы. Аха, хим бир били дьоммор бириэмэбин уураһатыыбын, хим бир наһаа олох биир сиргэ хартахпына эмиэ дьонум внимание уруллубакка эмиэ хэбэкким ууту кутуллубакка араас эмиэ түгэннэр буолуохтарын сөп. Ол иһинтэн барытыгар баланс тутаатыыбын. Баланс. Оннук гыннахпытына эрэ бу олоххо сиэрдээх олохпутугар тугура элбэҕи ситиһиэхпит, элбэҕи билиэхпит диэбит курдук. Биллии көстүү киһини төһө уларытар эбитий? Холобура киһи мэйиитэр диэн А, там биллии көстүү иә. Биллии көстүү, конечно, мин прям олох уулса хантым билэллэр диэн хайаҕаппын эрээри, ну, конечно, онон манан билэллэр, но, конечно, туох киһи наоборот хайыр били били пример буолаатыгын оҕолорго дьоҥҥо-сэргэҕэ иһин биир бэйэм үчүгэй өттүгүнэн көрдөрөөдьүххэ оннуттан ол биллэ көстөҥҥүн злоупотребляй диэртэ олох сыыһа дьаһаныыбын вот там спокойно отношусь ничего такого прям особенного нету тоҕо этэргэ иһин биир дьоммут иһин биир киһибит бара биирбит диэххэ. 20 сыл анараа өттүгэр билигин төннүөххэ онно бу алтаастаах Робертка бэйэҕэр тугу этиэн этэй билигин? Тугу этиэм этэй дьэ. Тон туох диэхпиний? Кытаат диэм этэ. То, что барытын үргүшүө буола диэм этиэм этэ. То этэргэ иһин биир онно быстаханаалар иһин киирэллэр этэ буллаачы. Улаатан истэҕим аайы. Но үчүгэйгэ эрэнин диэм этэ. Олох ханаҕын түһэримэ диэм этэ. Баран истиэм этэ. Хим биир үчүгэй үчүгэй кэм кэлэн иһээ диэн. Хим биир оннук этэ туруом этэ. Ити курдук туохтаҕына ол улахан тыл этиэм суох этэ. Аман ыҥырыыбытын ылынан кэлэн бу аһаҕастык бэйэн олоҕун туһунан сырдык кырмахтал. Айымньы. Айымньылаах үлэни баҕарабын, онно баҕа санааларым барыта туоллуннар. Дьэ, эһиэхэ Махтал. Киһиэхэ биир да киһи эрэнэр буоллаҕына, ол кынаттыыр. Чугас дьоммутун кытта ситиммитин сүтэримиэххэ, бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахха, этэҥҥэ буолан аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.